Hosea a lian 2. Topa in a citak lo a mite a itna. Tua ahih ciangin na Israel mipihte Pasian mi ci inla, Topa in a hehpih mite zong ci in. Tate aw, na nu uh zolbawl un. Amah ka zi hi nawn lo a, kei zong ama pasal ka hih nawn loh hangin a paktatna le midang tawh a mawhnate a khawl nadingin zol un. A gamtat hoih lohna a khawl kei leh a nu sung pan a suah laitakin a guaktangin a om mah bangin a puanteng hawkkhiatsakin a guaktangin ka omsak ding a, a keu bangmah a po zawh lohna gamlak bangin ka bawl ding a, dangtakin a si ding hi. Ama tate paktatna panin a piang tate ahih manin tua a tate zong ka hehpih kei ding hi. A nu uh a paktat hi a, tua ahih manin amaute a pai numei zumna mel thei loin a gamta ahi hi. Amah in ka it pasal dangte kiangah ka pai ding hi. Amaute in an le tui, samul puan le saihadial puan, olive thau le zu hong pia uh hi, a ci zaw lai hi. Tua ahih ciangin amah a paikhiat zawh loh nadingin ling ka kalhnelh ding a, a kimkot ah kulh ka ciang ding hi. Amah in a pasal dangte delh ding a, ahi zongin amaute kiang tung zo lo ding hi. Amah in amaute zong ni loh ding a, ahi zongin mu zo lo ding hi. Tua ciangin amah in ka pasal masa kiangah ciah kik ning. Tua bangin ka om sangin ama kiang nuam zaw ding hi, a ci ding hi. Ama tungah an, lenggahzu le olive thau ka piakna le Baal pasian biakna dingin a zat ngun le kham tampi tak a piapa ka hih lam hong phawk kha lo hi. Tua ahih manin an lak hun ciangin ama tungah ka piak ngei an le lenggahzute ka pia nawn kei ding a, a silh dingin ka piak samul puan le saihadial puante ka pia nawn kei ding hi. Tua ciangin ama it pasal dangte muhna ah a puante hawkkhiatsakin a guaktangin ka omsak ding a, kuamah in kei khut sung panin honkhia zo lo ding hi. Ama lungdam theihna, a kum simpawite, a kha simpawite, a nipi simpawite, a biakna kikhop khempeuh ka beisak ding hi. Ka pasal it dangte in thamanin hong piak hi ci-in a gen a lengguite le a theikungte ka susia ding a, gamsate in tuate suksiatsakin gamlakpi a suak ding hi. Kei hong mangngilh tanvei sung, Baal pasian tungah paknamtui a hal tanvei sung le a pasal it dangte tawh a kikhawl dingin a manpha kizepna a tuamtuamte tawh a kizep hun tanvei sung zah mah gim ka pia ding hi. Tua ahih ciangin sehnel gamah amah ka paipih kik ding a, itna kam tawh hopihin ka zol kik ding hi. Tua lai panin a lenggui lote ka pia kik ding a, lungkhamna kuam a cihnopna Akhor kuam pen lametna kongpi ka suaksak ding hi. Egypt panin a paikhiat a nungakno hun lai mah bangin ka thugennate hong ngai ding hi. Tua ciangin kei pen ka pasal hong ci kik ding a, kei pen ka Baal pasian hong ci nawn lo ding hi. Ama kam panin Baal pasian min ka pulaksak nawn kei ding a, a min kilo kha nawn lo ding hi. Tua ciangin ka mite a suksiat loh nadingun gamlaka om gamsate, huih laka leng vasate le leitungah a bokvak ganhingte tawh thuciamna ka bawl ding a, thalte, namsaute, galhiam khempeuh leitung panin ka phiatkhia ding hi. A lungmuang hithiatin ka mite ka omsak ding hi. Israel aw, nang zi-in kong nei kik ding a, nang tungah thuman thutangin kong gamta kik ding hi. Nang hong it in kong hehpih tawntung ding a, keima a na hi tawntung ding hi. Kei a ahi tawntung dingin nang kong la ding hi. Tua ciangin Topa ka hih lamtak nong thei ding hi. Tua ni ciangin keima mi Jezreel-te thungetna ka pia ding a, leitungah guah ka zusak ding hi. Leitung in an, lenggahzu le sathaute piangsak ding hi. Leitungah ka mite kipsakin a ci theihin ka bawl ding a, hehpih loh a kici mite ka hehpih ding a, ka mi hi lo a kici mite ka mi na hi uh hi, ka ci ding a, amaute in nang pen kote Pasian na hi hi, hong ci ding uh hi, Topa in a ci hi.